Bon tardi oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Pa tur esnan ku ta sigui nos via YouTube, internet, Facebook i tambe kanal di Telbo shete kuater. Nos ta yama boso un bon bini i kana huntu ku Erika i señor. Feliciano Piloto e Portugues. Pa tur ku lokual ku nos tin ku informá bo awe ku ta kai bou di deporte. Nos titularnan pa awe ta, Resultado di skolnan eskolar, Weganan di FFK na Kòrsou, Nos resultadonan di ayera den eliminatorio pa Concacaf, Resultadonan di eliminatorio pa Sur America, Tambe nos tin Hulanda a clasifica pa Mundial, pa Mundo Mundial. Nos tin Hulanda a clasifica, ok. Argentina tambe a klasifiká pa Mundial ayera. Weganan pa klasifikashon pa Mundial Sur Amerika ta kontinuá aworaki te ku fecha 28 di yanüari 2022. Tambe nos tin pa bo e tabla di posishon di Sur Amerika di ayera. Canada ta e lider nobo di Concacaf pa clasificacion pa Mundial. Tambe nos tin hunto cu bo resultado di basketball ayera den NBA y tambe nos tin e pregunta di dia. Sinta duro sinta stret paso nos ta bay duna bo e informacionnan cu nos tin pa bo awe. Nos ta wardando riba e informacion di scolnan insular cu señor Chio lo bay manda pa nos. Nos ta sigui rapidamente cu weganan di FFK cu ta continuando. Djabièrnè awor den stadion na Sup nos ta haña nos cu e kaya seis cu ta continua, Skerpenè contra Victory Boys. Esei ta tuma lugá na stadion di Supt. Na stadion di SDK nos tin Sup kontra Inter Willemstad i na stadion di FFK nos tin Jong Holland kontra Sitok. Esei ta e di dos wega ku ta ku ta kontinuá den kaye seis di futbòl aya na Kòrsou di FFK. Resultadonan di ayera den eliminatorio pa Concacaf, nos tin Bolivia tres, Uruguay sero. Mester bisa ku e selekshon di Uruguay a pèrdè su di kuater wega konsekutivo, pasando momentunan difísil pa klasifikashon pa Mundial. Nos tin Perú dos, Venezuela unu. E selekshon di Perú pasando momentunan sumamente bon. Colombia sero, Paraguay sero. Selekshon di Colombia tin un sekura na gol. Ta di tres wega kaba ku nan no ta hinkando gol. Argentina sero, Brasil sero. Ku e empate aki e selekshon di Argentina tambe a klasifiká pa Mundial. Ecuador dos, Chile sero. Un hungador di Chile, Arturo Vidal, for di den promé tempu a wòrdu ekspulsá for di wega ku un hungada brusko. Chile a pasa gran parti di wega hungando ku dies hungadó so. Hulanda ku klasifikashon pa Mundial. Ku su viktoria di dos pa nada riba Norwega, Memphis Depay ta bolbe anotá pa e selekshon hulandes. Esaki ta e hòmber gol di Hulanda na e momentunan aki. Ku e empate aki ku selekshon di Brasil i Argentina a pone ku Argentina tambe a klasifiká pa Mundial i a suma bintinuebe punto. Weganan programá pa dia 28 di yanüari 2022. Chile kontra Argentina, Venezuela kontra Bolivia, Ecuador kontra Brasil, Colombia kontra Peru, Paraguay kontra Uruguay. Tambe nos tin nos tabla di posishon. Na promé lugá nos tin Brasil ku 35 punto, na di dos lugá Argentina ku 29 punto, na di tres lugá Ecuador ku 23 punto, Na di kuater lugá Colombia ku djeshete punto. Na di sinku lugá Peru ku djeshete punto. Na di seis lugá Chile ku djeseis punto. Na di shete lugá Uruguay ku djeseis punto. Na di ocho lugá Bolivia ku djesinku punto. Na di nuebe lugá Paraguay ku djestres punto. Na di dies lugá Venezuela ku shete punto. Manera e tabla di posishon ta den Sur Amerika lo a klasifiká pa Mundial. E kuater ekiponan ku a klasifiká pa Mundial ta, Brasil, Argentina, Ecuador i Colombia. Mester remarká ku Perú lo a hunga e buelta di repechahe. Nada no ta disidí ainda, pasobra falta sinku fecha ainda pa hunga. Úniko paisnan ku ta tin nan kupo kla kaba ta e selekshon di Brasil i e selekshon di Argentina. Esei ta na promé lugá i di dos lugá. Awe ta djarason, dia di tur kurason. Nos tin nos pregunta di dia pa tur esnan ku ta sigui nos tur dia pa gana un galiña di Carniceria Latino. Beisbòl di Grandes Liga a terminá. Ozzie Albies di Atlanta ta un di e peloteronan di Kòrsou ku a gana un renchi di oro di Seri Mundial. Mi ta bolbe ripití, Ozzie Albies di Atlanta ta un di e peloteronan di Kòrsou ku a gana un renchi di oro di Seri Mundial. Nos pregunta di dia. Kuantu renchi di oro di Seri Mundial en total Kòrsou tin na e momentunan aki? Pa esnan ku no a komprondé e pregunta òf no a tende bon, mi ta bolbe puntra. Pregunta di dia di Kuantu renchi di oro di Seri Mundial en total Kòrsou tin na e momentunan aki? Oyentenan por yama i duna nan kontesta pa asina por gana e e galiña di Carniceria Latino. Mientrastanto nos ta duna e informashonnan ku nos tin. Oyente bo ta den aire. Den Serie Mundial di Beisbòl ta kuater renchi. Hensley Meulens tres anto ku Ozzie Alves unu. Bon tardi Mercera, e no ta korekto. Pensa un tiki mas pasobra tin mas. Nos ta sigui ku nos informashonnan. Nos tin resultadonan eskolar. Ayera tabatin Kolegio Cristo Bon Wardador ku a hunga kontra Kolegio Rayo di Solo. Oyente bo ta den aire? Bon tardi Erika. Bon tardi. Bo tata sinku? No ta korekto. Ok, danki. Den grupo shete i ocho, Kolegio Cristo Bon Wardador, Kolegio Rayo di Solo. Mucha moen pa grupo shete ocho, Kolegio Cristo Bon Wardador, kuater, Kolegio Rayo di Solo, dos. E wega a tuma lugá na tereno di ATC. Na Stadion di Playa, oyente bo ta den aire. Alo, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, por ta kuater? No ta korekto. Na Stadion di Playa ayera e muchanan di grupo shete i ocho, Pelikan, kuater, Awagamarí, sero. Mucha muhénan grupo shete pa ocho di Agua Marín, kuater, Pelikan, sero. Terminando ku un saldo deportivo. Nos ta yama masha danki na señor Chio Simeler ku ta sòri pa nos tin tur loke ta trata skolnan eskolar. Oyente bo ta den aire? Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Porta seis. James Bernabela? Si. Jemi por specifica mi am e seis nai si Jemi si Jemi sa nan por specifica mi. Nos tin Hensley Meulens cu Hensley Meulens tin kuater. No, Hensley Meulens tin tres. Nos ta sigui pa Albies cu uno. Albies, nos ta sigui cu Jansen. Kenley Jansen tambe tin un. Si. Dos. Hopi aña pasá Jamie mi ta yuda bo dor cu mi sa cu bo ta sigui beisbol di Grandes Liga hopi djaseca. Cappy Milliards tin un renchi di oro el a sali pa gana esey cu Florida Marlins. Kenley Jansen tin un renchi di oro el a gana cu Los Angeles Dodgers. Ozzie Albies a gana cu Atlanta e aña aki e renchi di oro di Serie Mundial. Hensley Meulens como coach di bateo, como bench coach tin tres renchi di Serie Mundial. Yunan di Kòrsou. Nos ta sigui tambe ku no laga Sander Bogaerts atras. Sander Bogaerts a sali gampion mundial ku Boston Red Sox, tambe tin un renchi di oro. Jemmy bo por pasa libremente na Carniceria Latino djasabra awor, tuma bo galia i sabori'é. I sigui sigui beisbòl i sigui sigui beisbòl djaseka. Beisbòl ta mi kos. Danki. Bon bon. Nos ta sigui ku weganan ku lo tuma lugá djaweps awor na na stadion di Playa. Nos ta haña nos diesocho di novèmber. Cristo Bon Wardador ta vense San Luis Bertran. Den grupo sinku i seis. Nos ta haña kuator djatardi Cristobal Wardador kontra San Luis Bertran, grupo shete i ocho. Dos wega tin djaweps awor. Mayornan ku tin nan yunan por bishita Stadion di Playa libremente pa asina por mira e wega kon e mucha ta hunga ku e pelota ei pa asina por yega Leu den futbòl. Rumannan tambe por bai, besiñanan por bai. Esunnan ku ta atmirá e mucha kaba kon leu e ta den futbòl, tambe por bishitá futbòl djaweps awor pa asina mira e partidonan entre e dos skolnan, grupo shete pa ocho i grupo sinku pa seis. Nos ta sigui ku nos informashonnan ku nos tin. Resultado di basketbòl di ayera. Ayera un hornada basta trankil den basketbòl na Merka. Resultadonan ku nos tin, Golden State Warriors 107 enkambesá pa Steve Curry a gana Nets 99. Utah Jazz 120, Philadelphia 85. Nos tin Lee Clippers 106, San Antonio Spurs 92. Nos por bisa, mirando, bayendo ariba, ku bo por bisa ku hopi hopi informashonnan ta birando masha poko mes pasobra hopi di internashonal ta bahando kaba ku bo ta haña weganan ku ta sigui te ku otro aña ku Dios ke i weganan ku ta wòrdu hunga Solamente den weekend so. Na abo ku a pidi nos pa nos por pasa e resultadonan di softball di siman pasa, nos ta bolé a siere i kòrda a bisa a bisa pone pèn un banda i pa bo nota e ekipo ku bo ta pa asina bo sa Cuanto cuanto careda ba drenta y si e equipo ta perdiendo. Nos ta bole ripiti locual cu a wordo pidi na nos. Siman pasa, fecha 11 di november, tabatin e wega Si nos ke nos por riba djaweps. Nos a haña nos cu veterano 40 plus. Braves Legends, 14 Union Dominicano sero. Challenger HDW Construction nuebe, Rementá dos. Djabièrnè tabatin e siguiente weganan, Challenger Explosion shete, Coconuts unu. Marlins 11, New Braves kuater, Red Sox dies, The Crusher kuater. Nos ta sigui djasabra ku ta dia 13 di novèmber. Veterano 50 plus nos ku nos 12, Dragons dos. La Amistad dos, Knickerbocker Real Stars unu. Blue Jays 21, Energizer 10. Wega amistoso Fundashon Maria Dal 10, SGB 5. Nos ta haña nos ku Challenger rementá 6, Wolfpack 3. The Crusher 6, Marlin 5. Veterano 40 plus Braves Legends 9, Union Dominicano 1. I e weganan di djadumingu 14 di novèmber, hasi bo nota, Veterano 50, nos ku nos. Ocho, The Brothers sero. Challenger Coconut shete, HDW Construction dos. Veterano 40 plus, Braves Legends 13, Nos ku Nos dos. Challenger Rementá shete, Explosion kuater. Energizer seis, The Crusher sinku. Red Sox dies, Blue Jays sinku. La Amistad dieskuater, New Braves dies. Esei ta e informashonnan di e weganan ku a tuma lugá siman pasá djaweps te ku djadumingu, djabièrnè, ku a hunga den e torneo di sòftbòl Si Nos Ke, Nos Por. Esaki ta tur e informashonnan ku nos por a saka pa a informá oyentenan awe. Nos ta yama danki di por a skucha nos di parti Erika i Feliciano Piloto. Nos ta deseá boso kada un un felis mèrdia i keda den keda ku Wòti ku su spòtnan. Ayo! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta i bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròl kwas, nan tin blòk kwas, nan tin kwashi un duim, duim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real caminda semper bai bo ta un ganador Loteria Spavo Real ruman bo tin pensa di purba suerte awe masha dia cruz ta bou mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad ke mesun smak ke mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real suerte pa awe na nomber di Loteria Spavo Real. E pòmp stashon Rincon pa bo ta trankil, pòmp stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na pòmp stashon Rincon. No lubidá tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp stashon Rincon pa bo ten super trankil, ta na pòmp stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fang Store. Bo mester kos pa hasi bo kas bunita, Tung Fang Store mas ku klaro. No lubida ku Tung Fang Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fang Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fang Store. Seka lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal pa furba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, chafing dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i kria bon tin hopi kuminda pa bes saka kabi yega na kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta menos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moksi moksi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. A ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu se mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Ami si no ta harina, ami si no ta chachanan, mi ta laga nan pa loke ku nan ta. Si nan ke nan hari mi, si nan ke nan chacha mi, mi ta laga nan pa loke ku nan ta. Sigui papia malu di mi, sigui critica mi, tur loke cu mi a logra ta cu su de mi frenta. Si bo no ta gusta, no ta importa mi, mi ta sigui lucha pa mi bai dilanti. Wel, sigui hari numa, sigui chercha numa, mi no ta perde tempo, ami si no ta hari. Hari numa. Wel mi si no ta harinan. Ami si no ta harinan. Mi ta keda boko kayau. Ami si no ta harinan. Si bo ke bo hari. Ami si no ta harinan. Si bo ke bo chercha. Ami si no ta harinan. Mi ta laga nan. Ami si no ta harinan. Pa loke ku nan ta. Ami si no ta harinan. Mi ta tende nan, mira nan. Mi ta mira nan, laga nan. komentá. Ami sí no ta harina. Sigui murmurá. Ami sí no ta harina. Keda bo kritiká numa. Ami sí no ta harina. Ai keda bo bla bla bla. Ami sí no ta harina. Expresá mi asina mi ta. Ami sí no ta harina. Sorry si na mi por. Ami sí no ta harina. Si e sapatu a sirbi bo. Ami sí no ta harina. Si e sapatu ta pèrta bo. Ami sí no ta harina. Ai bo keda lep, bo keda lep. Ami sí no ta harina. Eh, bo keda lep, bo keda lep. Ami sí no ta harina. Bo keda lep, bo keda lep. Ami sí no ta harina. Bo keda lep, bo keda lep. Ami sí no ta harina. Sigui hari numa. Well, mi si no ta harinan. Ami si no ta harinan. Mi pa keda boka kayao. Ami si no ta harinan. Si abo ke bo hari. Ami si no ta harinan. Si abo ke bo chercha. Ami si no ta harinan. Mi ta laga nan. Ami si no ta harinan. Pa loke ku nan ta. Ami si no ta harinan. Mi ta tende nan, mira nan. Ami si no ta harinan. Mi ta mira nan, laga nan. Ami si no ta harinan. Laga nan sigui papia mal di mi. Sigui papia trai mi lomba. Sa bon bon ta ken bo ta. Sa bon bon di bo fundeshi. Sigui komentá. Sigui murmurá. Keda bo kritiká numa. Keda bo kana bla bla bla. Expresá mi asina mi ta. Sorry si na mi por. Si e sapatu a sirbi bo. Si e sapatu ta perta bo. Ai, ba keda lep, ba keda lep. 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 Hari numa. Well, mi si no ta harinan. Ami si no ta harinan. Mi ta keda boka kayao. Ami si no ta harinan. Ai, ba keda lep, ba keda lep. Ami si no ta harinan. Ba keda lep, ba keda lep. Ami si no ta harinan. Ba keda lep, ba keda lep. Ami si no ta harinan. Ba keda lep, ba keda lep, lep. Rincon di antes, no te rincon djawor. Antes ora bo ta malu, remedi tera bo ta usa. Rincon di antes, no te rincon djawor. Awendia si bo mester un remedi, ta den botica bo ta hañ'e. Rumannan pone atencion. Scucha bon ki mi ta bisa bo. Shete remedi tera di nos grandinan. Cada un ta haci su trabou. Maishi grandi shimaron, kimamentu di orina. Lori weli sali pa malu di barika. Yerbi mamburitu pa ora bo tin bientu. Yerba di sangura pa baha hal na stoma. Si mi igua ta pana pa iritashon di garganta. Debe pa mucha chikitu ora e tin kentura. Yerba di seru pa ora ku bo tin verkoud. Eseinan te remedi di nos antepasadonan. Experencia di nos grandinan ta bon di balorá. Shete remedi tera, shete yerbi tera, Semper mi a scucha dje custumbernan, Porga bon cu experiencia, nos mester balora. Ay shete remedi tera, cada un tin su trabou, Loke cu bo sa, semper yo. Shete yerbitera, semper mi a scucha. Dje custumbernan, corda bon cu experiencia. Nos mester balora. Ai shete remeditera, cada un tin su trabou. Loke cu bo sa, pa semper hobennan. Ai shete remeditera, shete yerbitera, shete remeditera, shete yerbitera. Maishi grandi shimarron, patimamentu di orina, lori welitali, pa malu di barrica, hierbi mamburritu pa orapo, timbientu, hierba di sangura pa bahal na stoma, si mi guatapana pa irritación di garganta, tebe pa mucha chiquitu ore tingentura, hierba di ceru pa ora cubo di verkoud, escena de remedi di nos antepasadonan, experiencia di nos grandinan ta consti valora. Remeditera tune. Loco palanta turmaita, pidi bendición pa mi Aruba. Loco palanta turmaita, cuatro solo sale arriba di mi isla. Agradecido mi ta, y por taquila. Ribe isla aquí precioso. Tu la man generamos el cordial y aprecia. Loco pa forward turbencia, por el babao, y verde la habitat. Loco pa forward turista, y turista, posando y nos clima. Agradecido mitad, y por taquila. Ribe isla aquí precioso. Tu la man generamos el cordial y aprecia. Generan en kaya turta, amita, ay loco pa mi kunukero. La Mati Norte, Taricuna, bienestar, kumi kumisa konta, pinota kabawe, tapiseima inspira, riba boki papa, Playa Grande y también Moroti, pito mucha joven, también lántate, y bonota quiere mi historia, contra cualquier uno quiero, pito mucha joven, también lántate, y bonota quiere mi historia, contra cualquier uno quiero. Contra cualquier uno quiero. Contra cualquier uno quiero. Y botita, boqui, papa. Boqui, papa, papa. Boqui, papa, ballena, ember. Boqui, papa, papa. Boqui, papa, ti, hopi, papa. Boqui, papa, papa. Contra compartir. Boqui, papa, papa. Contra mi amigo, bra. Boqui, papa, papa. Boqui, papa, ti, hopi, papa. Boqui, papa, papa. Va un tiki pa arriba, va un tiki pa arriba, va un tiki pa arriba, de tu playa grande, Chicotina playa grande, playa grande vamos a Chucu pa Mandarúa, playa grande vamos a Chucu, Chucu pa vender culturista, playa grande vamos a Chucu, Chucu pa vender cu, hey, Tony, playa grande vamos a Chucu, Chucu pa Tracanena, playa grande vamos a Chucu, Chucu pa Mandaruba, playa grande vamos a Chucu, va un tiki pa arriba, va un tiki pa arriba, va un tiki pa arriba, hasta Boqui Moroti, Chicotina Moroti, Moroti, la mata trece coco, Moroti, coco, coco pa bebe agua, Moroti, coco, coco pa tracocada, Moroti, coco, coco pa tra, Moroti, coco, la mata trece coco, Moroti, coco, mi con mucha joven, mi tamelántate, mi bonota quiere mi historia contra cualquier uno quiero, mi con mucha joven, mi tamelántate, mi bonota quiere mi historia contra cualquier uno quiero. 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 grip ta bini atrobe. Percurá pa promé cu e tempu ei bo a pasa bo angua contra grip gratis cerca bo dokter di cas. Pa cierto grupo di riesgo, grip por ta peligroso. P'esei ta recomendá e angua contra grip pa hendenan riba 60 aña y hendenan cu un salú vulnerabel manera personanan cu diabetis y keho na pulmon y curason. Pasa e angua contra grip gratis den october of november, promé cu e temporada di grip cuminsá. Yama bo dokter di cas pa un cita. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Relashoná ku trabounan urgente, Web Boneiru lo kita suministro di koriente temporalmente den bo besindario djabièrnè diesnuebe di novèmber di mitar di nuebe di mainta te dos or di trai mèrdia. Relashoná ku e trabounan aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na parti di Kaya Empira, parti di Kaya Erebato, parti di Kaya Esequibo i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá denter di e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, Tin mosaico na diferente size y coló den stock. Pa abo cu ta contratista, tin diferente herment y machine moderno pa corta mosaico di marca Europeo. Cruznan na tur midi. Pa un trabou bon acaba, mester usa hermentnan di calidad. Gartish tin diferente coló pa yena nachi y pego Europeano na un prijs special den stock. Y manera nos ta bisa semper, inverti consciente. Cumpra producto di calidad na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. Swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e konteinernan di sushi na nos beachnan, pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Konteiner bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, konteiner hel pa glas i konteiner blou pa karton. E konteiner shinishi di heru ta pa karbon. Separando e sushinan na beach, nos ta hasi e parti di resiklahe mas fásil pa Selibon por prosesá esakinan i alabes aportá na e reto pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason dieshete di november. Prome cu nos cuminsa nos programa mi ta pidi indulgencia di nos invitadonan caminda cu mi ta desea na e momentonan aki si cu no ta cla caba cu a hiba Ta bai hiba Roosje Vink na su ultimo lugar di descanso. Tur hende sa con a duna mi mi discurso akinan. Mi ta spera ku tur kos ta bai bon i un bia mas forsa na su famianan i spesialmente na su dos yu muhénan, ñetunan i henter famia. Deskansa na pas. Awe nos tin un tema hopi interesante. Dikon? Boneiru despues di 2010 tin basta problema ku pobresa i un di e formanan pa bringa pobresa tabata pa introdusí loke nan ta yama un kompensashon di mucha pa e famianan ku ta bini na remarke p'e. Segun mi tur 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 mama, pero mi ta bin aki rato nos ta bai mas den detaye. Dikon e ta interesante? Pasobra aparentemente nos hendenan na Boneiru sea nan no a komprondé, sea nan no a tende, sea nan no tin konfiansa, mi sa mi usa un tiki asina, pa eksigí un derecho ku nan a haña pa lei. Por fin, nan no ta dependé di e polítiko ku nan a vota p'e, nan no ta dependé di un fabor ku un hende mester hasi pa nan, pero nan por reklamá si nan ta bin na remarke p'e, bai i hasi nan trámitenan pa nan yega na remarke di e kinderbijslag aki. Dikon kinderbijslag ta importante? Pasobra a papia ku un di e problemanan ku nos tin na Boneiru, ku nos muchanan, e derechonan di mucha, no ta bon kuidá. Den e sentido ku den e kos grandi di pobresa, nos muchanan tambe ta kai aden, ku ta inosente. Nan ta bai skol sin kome, etsetera, etsetera, etsetera. Pa mas detaye nos ta bay conversa cu dos damita cu ta cerca nos awe pa duna nos mas splicacion di esey, pero mas importante ta cu nan ta bay haci un yamada pa esnan cu ainda no a bin busca nan derecho pa yega mi dilanti sinta. Bon tardi nochi. Televidente, radio escuchanan tur bon tardi. Mi nomber ta Mincho Paulina Frans y mi ta traha na e departamento di SZW, Kinderbijslag. Bandi dje sinta. Sharnice Alexander, Bon tardi en danki pa e invitacion. Bo tambe ta trahando den afdeling Kinderbijslag? Correcto, mi tambe ta colaborador eigenlijk na SZW. Na SZW, ok. Pero specificamente Kinderbijslag of all around bo ta yuda bo? Tur camino di. Ok, hopi bon, all around. Mintje, kiko ta kinderbijslag? Kinderbijslag, na papiamento compensacion pa yu, ta un gesto, laga nos bisa, cu nos tin pa tur mayor, tur cuidador di yu, cu tin gastonan mensual ke yunan. Anto nos tin nan ta bai nan ta haña tur luna 85 dòler pa yuda ku gastunan ku nan tin ku e yunan. E no ta spesifikamente bo mester ta mama òf tata di e yu pa por bin na remarke p'e, pero una bes ku bo ta kuida e mucha òf e muchanan bo por bin na remarke p'e. Ok, hopi importante. So amo a sali for di e punto di bista di mayor so, pero bo ta bo ta ilustrando mi ku no ta mayor so, e kuidadó di un mucha tambe. Kiko ta e rekesito pa mi prueba Giancarlo of Jean-Marie ta bou di mi kuido? Ku si mi no ta mayor. Si, en principe e punto mas principal ta ku e yu mester ta inscribí riba bo adres. I tin cierto casonan ku por sosode ku e yu no ta pa un of otro motibu e no ta inscribí riba e persona su direccion. Anto e rei nos tin ku bai hasi investigashon. Anto e repasá ku en realidat e persona ei ta esun ku ta take care di Jean Marie òf Jean Carlo. Abo ban pone bes ora pa truende kita fe fe kita fe duda. Ami ta e tata, mama, biológiko di Jean Carlo, pero ta wòrdu kriá dor di Mintje. E echo ku ami ku mi ta ku e mucha tin un mama. Biológiko. Ta hasi diferensia ku si ta seka mi òf seka Mintje? En prinsipe Pasobra te mucha tin e derecho, no? Di haña su kinderbijslag. Sí, anto ta p'esei nos ta buta énfasis ku no ta direktamente paso bo ta mama òf tata ta abo so tin derecho riba dje. Paso por ta bèrdat bo ta mama òf tata pero e yu no ta. Biba serka di bo. Biba serka Dus no wela, ta, juist. Dus anto na Antillas nos konosé hopi ku welanan ta take care di nieto, um, tio, tante, keseinan, pa yuda e mama ku e yu. Dus ta p'esei nos ta bot'é ku um, si por tin prueba ku ta e tante òf oma òf tio ta take care di e yu, nos mester tin prueba si i pa esei no ta zomaar nos ta um, bira duna e tante, oma òf tio e kinderbijslag. Nos tin ègt um, un onderzoek nos ta hasi. Anto a base di esei, Investigashon. investigashon, sorry. Anto a base di esei, ora ku nos ta kla, ora ei nos por um, duna e persona e Pero mi kinderbijslag. ta bin bek riba e pregunta. E derecho riba kompensashon di yu ta pa e mama, kuidadó òf dje yu? Kada yu tin derecho riba e kompensashon. Te si mi ke men. Anto e bèrdat bo tin bak investigá ta ken ta hañ'é den su man. Korekto. Pero e mucha, por ehèmpel, mesora, mi ta eens ku bo mesora, pero mi ke hasié mesora pa trese klaridat. Si. Na momento ku ami presentá bisa te ami ta kria Jean Jean Maurice òf Jean Claude. Bo korektamente bo ta puntra mi ta bo ta tata biológiko òf ta bo ta e mama biológiko? No ta. Ok, bo ta bai investigá ku si Jean Maurice ta biba serka mi, ta bou di mi dak, ami ta kuid'é. Tambe mi ta komprondé. Ma por esei mi a gaña. E mucha ta pèrdè su derecho di e kinderbijslag? No, no, si mi por kontestá. Sí, Na momento, e, e, e proseso ei ta kuminsá ku un petishon. Sí, Dus na lógiko. momento ku e persona hasi petishon, ok, e yu ta inskribí na Boneiru, biba legalmente na Boneiru, E yu ta bou di diesocho aña, tin den e formulario di inskripshon tin e preguntanan i e nos ta bisa bijlagenan, dus e komprobantenan ku e persona mester entregá. A base di esei si tin kosnan ku no ta kuadra, si, anto e rei ta bai kuminsá un investigashon, por ta nos ta tuma kontakto ku e persona, anto e rei pa wak, oke, si e yu aki. Ta yu di Juan ku Maria, por ehèmpel, ta di kon Pedro ta hasi un petishon p'e. Ok. Ok, dus einanan um, ta, e tur kos ta kuminsá eigenlijk. Pero e, e derecho ta riba, um, kada yu tin derecho riba e Ok. kompensashon. Mi ta kontento ku bo bisa, pero e final di henter e kadena ei, ku di kon Pedro ta bin hasié, no ta kita e derecho dje mucha. No, no, no. Enton, e ora mi pregunta ta, bosan ta bai wak kon si e mucha por hañ'é tòg? Korekto. Por ta tin tin por tin hopi kaso. Por ta tio tin un tio Pedro awor ki ta wak nos, ah ok, mi tin un sobrino aki laga mi hasi petishon. Por ta e mama ku e tata ta hañ'é kaba. Pero ku tio Pedro bin serka nos, No, e yu aki ta serka mi, ami ta kri'é, anto e por prueba esei, anto e tambe ta kuminsá un onderzoek. Pero ningun situashon ku por tin e yu, si e ta legalmente, E ta keda ku e derecho. e ta keda ku e derecho. Ken ta hañ'é ta e diskushon di e investigashon. Korekto. Ke mehor ei, tio Pedro ta bin bisa serka bosan, Maria ku ta su mama biológiko no por hañ'é. E por e por sostener ku Maria tambe ta bin pidi no. Korekto, òf Maria tine e kaba, pero Ma no e papia, sí, sí. No sí. ta bon pa nan komprondé paso si no no splika nan bon e ta trese konfushon. Ke men nos ta establesé ku ta e mucha tin e derecho. Ken nos ta dun'é ta un tiki Korekto. ta investigá un tiki. Sí, nos tin ku kòrda tambe ku nos ta traha ku muchanan menor di edat, dus nan mes no por haña e kompensashon. Dus e mester di un mayor òf un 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 persona ku ta responsabel ku ta Tuma e sèn. Sí, korekto. Ok. Kon e situashon ta ora ku nan a introdusí es na dos aña pasá, no? 2016. 2016, el a kuminsá tiki, awor ke ta te na 85 dòler. Kon e registrashon a bai? Swak? Bon? El a bai tòg hopi bon, pero ke meni dus ke meni ku hendenan a reakshoná hopi positivo riba dje. I pero awor aki segun aña ta bai nos ta mira ku nos ta hasi un Análisis? Un análisis, sí. Pasobra nos ta traha ku e sistema di bevolking. Ah, ok, base registratie. Sí. Anto ta p'esei na momento ku e personanan entregá e formulario di petishon, nos ta kontrolá den e den nos sistema ku nos tin pa wak si bèrdat e datosnan ta kuadra. Anto nos ta haña tur aña un lista di bevolking, anto ku esei nos ta kompar'é ku nos sistema, anto riba wak kuantu mucha tin kinderbijslag kaba i kuantu no. A base di esei nos ta hasi un akshon, lokual ku nos tin awor Planea awor planea pa otro siman. Ke bosan ta haña sa. ku nochi, mi kohe mi mes komo ehèmpel, no a pidi òf nochi si a pidi. Yes. Anto basá riba esei boso ta sakando un konklushon pa hasi si òf no un promoshon. Si. Aktualmente nos tin 230 ongeveer mucha na Boneiru ku ainda no tin kinderbijslag. Di kual nos a pone, nos a, nos a bisa? Nos a check tambe ki ta e motibu, ya motibu nunka bo no por direktamente saka afó, pero nos a hasi un análisis pa wak e e edat nan mas òf ménos. Di cual nos ta kere cu gran parti di e muchanan cu no tin kinderbijslag ainda ta di muchanan cu a emigra bin Boneiru. Anto e informacion probablemente lo no a yega cerca nan of pa di un of otro motibu nan no tin e kinderbijslag ainda. Anto pa esey nos a dicidi di tene e accion cu nos tin otro siman di djaluna pa djabierne. Nos di nos ta for di ochor di meinta te ku shetor djanochi an een stuk door Mi bezig. ta bini riba esei. Bo no preocupa, mi ta lubida loke bo ta Pero irespecto, pasobra bo ta, kada bes bo bisa un cos ta hala mi atencion cu mi ke pidi mas splicacion di dje. Bo ta bisa cu bo sa constata cu hopi di nan ta inmigrantenan. Pero mi pregunta ta, irespecto cu bo ta boneriano, nan e pone un tiki zwart-wit, of bo ta inmigrante, Con tal cu bo ta inscribi den registro basico na Registro Civil, bo tin, bo yudo di menor di edad tin derecho riba Kinderbijslag. e kinderbijslag? Sigur cu si. Dus bo mester ta inscribi, bo mester ya cumpli cu e requisitonan si cu nos ta, dus cu bo mester ta inscribi menor cu diesocho aña. En ta manera onderstand bo si ta biba cinco aña aki? No. I bo mester tin bijvoorbeeld si ta pa personanan ku no tin nashonalidat hulandes, bo mester tin un pèrmit di estadia válido. I eseinan ta e paesnan mas ku nos ta eksigí eigenlijk. Anto estadia válido i no e ta ilimitá? Loke mi ke bisa ta, pasobra na Hulanda nan a bini ku e woonlandbeginsel. Dus mi ta bin tuma mi ko, si mi ta bai bek mi pais, anto ke ta kobr'é? No por. No. Di Hulanda sigur no. Ke men di paisnan eigenlijk ku tambe tin kinderbijslag, ku mayoria bia bo ta haña ku ta Hulanda eigenlijk. Sí, sí. Nan no por hasié, dus ke men di ku si nan ta hañando kinderbijslag ei nan bin pidi kinan tambe. Pasobra dor ku nos tin un samenwerking ku nan, dus na Bo sa momento, sa tambe. sí, dus na momento ku e persona ku nos mira, ta p'esei nos ta traka e sistema di bevolking, dus na momento ku nos mira ku E persona a bini for di Hulanda, nos ta pidié pa e karta di SVB Hulanda ku ta bisa te ki periodo el a e yu a risibí kinderbijslag. I si dado kaso e ta bisa ku di un òf otro motibu e no tin e karta, ora nos tin kontakto ku Hulanda ku nos mes ta mail nan pa puntra nan te ki te ki periodo. E yu a ricibi kinderbijslag. Oké. E aparte djesei tambe, si mi bin bek riba e pregunta, un persona no por inscribi, bin pidi e kinderbijslag, ku e su bulchinan siguiente dia bai anto keda kobr'é. No, e persona mester ta. Nochi ta peruano, nochi ta latino, el a bini, bin traha tres aña pa Mincha. Tur kos legal, mi ta haña mi kinderbijslag e tres aña. Despues di tres aña mi ta bai bek mi pais, mi tin mag pidi, keda pidi mi kinderbijslag? No, pasobra na momento ku tur luna nos ta haña un lista di bevolking tambe, dus tur e yunan ku emigra nos ta ta konfor riba e lista ei. Eurin nos ta stop e kinderbijslag mesora. Boso ta stop e. Dus e, si, dus e kinderbijslag? Boso ta usa, precies a puntra e woonlandbeginsel. Si, klopt. E Hulanda si ta kinderbijslag. usa woonlandbeginsel, pero den e e baluta di kaminda bo ta biba bek. Si, no, e kinderbijslag ta pa e mucha ku ta inskribí anto bibando na Boneiru. Tant, e momento ku e stoi biba, el a perdé. Korekto, korekto. E por ta di Kòrsou, e por ta, e ta perdé. Korekto. Por ta boneriano ku ke ke, e schrijf uit, e no ta haña mas. No. Oké. Hopi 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 duidelijk wat bo splika nan pasobra hopi hende ta keda nan ta keda ku nan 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 derecho di dje si. Bon, bo a bisa dos shen ochenta mas o menos i bo sa konstatá ku ta mas tantu na mi mira ratu imigrantenan. Bo sa saka for dikon ta ora ku nan yega no ta splika nan esei? E por ta ku nan no tin, nan no a haña e informashon. Pasobra manera un akshon asina aki eigenlijk ta un bia pa aña nos ta hasié. Dus por ta e no sa di kinderbijslag. Of um, ja, por ta door di drukte, dus nunca nos no por echt um, bisa un, un rason. Sí, kisas awor aki ku e na momento ku e personanan aki bini, bin inskribí, na momento ku nos tin akshon aki, nos por sa tambe mas informashon van, oké, ta personanan ku oké nan no a tende òf ta tempu nan no tin pa hasi e petishon, anto e di di manera ku nos tambe por ahusta. So eigenlijk Pa hasi petishon aki por hasié online tambe. Dus un hende por manda un mail pero ta ora ku e personanan aki bini nos sa ok nos por investigá laga nos bisa kiko ta nan motibu kada unu dikon nan no a hasi petishon ainda. Dikon mi ta hasi e pregunta jufrounan? Si mi tin un derecho semper mi ta pensa un ta mi natural tambe tin ku busk'é ta lógiko pero mester por tin un sistema ku ora mi yega ta bisa mi tende ta tal i tal derechonan bo tin bibando den e pais aki meskos si mi ta traha abo ta traha tende jufrou tin bo kita fe trabou bo tin règt riba sesantia etcetera etcetera no ta e idea esei. Pa e departamento hunto cu IND bisa tende Joe, Juancho, bo a bin traha, esakinan ta bo derechonan. Asina leu nos no ta ainda. E ta, e ta, dus otro palabra, na mi haci e pregunta mas skerpi, solamente bo ta, bo por claim bo derecho ora bo haci e peticion? Um, si, dus na momento ku bo hasi petishon, e ora bo ta bin na remarke pa e kinderbijslag. Bo mester claim e, si bo ta kere ku bo tin e derecho. Si, dus e no ta Bo ta bai in automatisch. automatisch, no. Het is, het is, oké, bo a kontestá mi hopi kla. Ora ku mi claim e, tin terugwerkende kracht? Si, nos ta paga te ku un aña bek terugwerkende kracht. Ke men si ora ki mi pidié, ku ta novèmber 2021, mi lo mi por hañ'é bek te na novèmber 2020. Oké, mi lo mi haña den un bunch. Si. Belasting ta bole riba dje? No. E kinderbijslag no tin nada di haber ku belasting. Nada di haber, oké. I no ta algu ku e mayor tin ku bai paga bek tampoko. Oké, si. Enton un entrada, enton inkomsten di dje ta gewoon un. Lo bo bisa un regalo, un gesto ku stat, estado ta duna pa e muchanan bai. Ok. E altura awor aki ta 85 dòler pa luna. Sí. Na Hulanda ta pag'é per kwartal, aki tambe? No, akinan e ta pa luna. Aki si e ta pa luna? Sí, akinan e ta 85 pa luna. Ok. Kiko e mayor ku ku a pidié i a hañ'é Tin ku hasi e e tin ku bai tum'é of ta riba banko e tin ku bai kon kon e ta bai? No, na momento ku e hasi petishon nos ta pidi un bankrekeningnummer, anto riba e number di kuenta ei nos ta stòrt e tuluna p'e. Ke men e tin mester bini personal Pa risibí esei? pa pa sèk no. No. Si pa yena formulario. Si. Of e pa e pa e parti yenamentu di formulario e por hasié online tambe. Si, bo ta hasié bo ta hasié muchu fásil. No tur hende por online. Kon kon boso ta yuda si online? Ami por online. Pero tin hende ku no tin ni computer. Sí, no, ta Ki pensei. ki nos ta rekomendá? Sí, nos tin diferente forma pa un persona por hasi su petishon. Dus naturalmente durante nos oranan di konsulta e persona por pasa. Si e ke por pasa delantá mes tuma e formulario, si laga nos bisa e mes no por prente, un hende yud'é. E ta na, si mi no ta era, tres idioma. E formulario, sí. Anto e persona por yene e rekisitonan si e depende e forma di biba di e persona tambe. Si ta un mama soltera, e mama so ta firma, pero si ta un famia, mama i tata tin ku firma. Nan tin ku pone e komprobante di numero di kuenta kaminda nan ke pa depositá. E Cédulanan? Sí, e cédulanan. Anto si ta un yu, manera mi colega a splica, si ta un yu cu tin un permit di estadia, e mayornan y esun di e yunan tambe mester pone un copia di esey. Dus e reynan por bin ora nan di consulta, entrega, nos ta controla, anto e rey nan peticion ta haci. Ok, esun nan cu tin cu bay online, ki nan tin cu dal? Si nan ke haci online, riba e website di Rijksdienst CN. Dot com. Nan ta bai e parti di asuntunan soshal, tin kompensashon di yu, nan por download e formulario, yen'ele, anto ya firm'ele, pone tur e rekisitonan ku mester wòrdu pone aserka, anto mand'é via di mail. E mail tambe Ta riba. Si, ta riba e Oké, website. nan ta bon pa bo splika. Dus nan ta download e, pero nan por mand'é online bèk. Nan mester bah'é. Sí, nan tin. Bah'é pa firm'é. Korekto, sí. Nan por firm'é riba, riba, riba computer. No, no. Ke nan tin ku bah'é, firm'é, anto mand'é via mail. Sí. Pone tur e otro rekisitonan ku tin mester di dje aserka, anto scan nan en, anto mand'é via di mail. Petishon entregá djaluna. Kuantu tempu e ta dura pa e haña kontesta? Um, e momento ku e entrega e petishon, nos ta kontrol'é mesora. Anto ora nos por bisa e persona si e ta kompleto yená. Si e ta kompleto, nos tin un persona ku entrega te ku diesinku di luna, e ta risi tur kos ta oké, e ta risibí pago fin di e luna ei mes. Despues di diesinku, e ta bula pa e otro luna? Pa e siguiente luna, si. Oké, ke men den en prinsipio dos siman. Si. Santa Clara. Kiko e persona por hasi ora bo sa neng'é? Pa whatever motibu. Unda e por bai bezwaar? E por entrega bezwaar serka nos mes. Si bo sa mes, si? Si. Di kual mi tin ku bisa ku e banda mi ta hopi kontentu fasilmente nos no ta te ainda. Sa haña niun bezwaar? Nos no a haña niun bezwaar segun mi. Òf òf ke nun bo sa wijs af no hende? Si, si nos a wijs nos a yega wijs af pero masha masha poko mes pero tabata por ta dor ku e persona di ningun manera e no por a entrega e rekisitonan ku nos ta pidiendo. Pero promé ku nos yega na e desishon di wijs af nos ta tuma kontakto ku e kliente pa wak si di bèrdat no por hasi nada mas i si nos mira ku ègt nos no por hasi nada mas ora nos ta yega na e parti di afwijzing. Bo por duna un ehèmpel kon un hende por No por entrega nada? Um, A mi ke purba yud'é, e mester bini serka bo, porque si e ta bini serka mi na kas. Ki, um, kiko por ta ku e, e por prueba ku ta su yu of e no ta bo di su tutela? Nos tin manera um, un masha fácil. Nos tin bijvoorbeeld um, e persona, no ke no por prueba, pero simplemente e persona ta recibiendo, manera awor te nochi a puntra, Si bijvoorbeeld e persona ta ricibiendo kinderbijslag na di Hulanda, anto e no por ricibi kinderbijslag na Boneiru tambe. Dus na momento cu nos prueba cu e ta ricibiendo di kinderbijslag, maske cu e ta bibando na Boneiru, nos ta nos tin cu wijs af nos aanvraag Ah, ora. Hopi, hopi, hopi duidelijk. Esey ta uno di nan. Hopi duidelijk, si. Y. Eigenlijk di mas. No, facilmente no. Hopi duidelijk. Nou, Paso oké. echt kere mi nos ta na momento nos ta hasi todo por todo sabiendo ku tur mucha tin derecho riba dje. Dus nos ta hasi todo por todo pa tur um, mucha por risibi su kinderbijslag. Sí, paso nos ke bringa pobresa, etcétera. Exactamente. Bon, ke men, kon, ahora mi ke puntra un pregunta general. Kon e respons, los for di e dos i ochenta nan ku tin awoki, hende a reakshoná e promé bia ku nan a komprondé ku nan ta haña pidi? Nan ta ta entusiasmá? Nan ta nan ta kontentu? Seka bo sa nan ta tin keskes, nan bisa asina na Bali? No direct tabata tin, nos ta tin hopi bon reaccion, maske cu den mesun bon reaccion tabata tin hopi hende tabata tin duda, pasobra nan tabata pensa cu ta algo cu nan lo tin cu bay paga bek, of algo cu Duna mi a cu tin te maken, si, cu tin te maken cu belasting, of tin tabata tin un mal comprondemento entre don y trabounan tambe, pasobra nan tabata brua e kindertoeslag cu e kinderbijslag, di cual e kinderbijslag no tin nada di haber cu e kindertoeslag. Dus ke meni tabata reina cierto dudanan, pero na momento cu nos taba nos a papia bay diferente medianan duna splicacion na grupo di mayornan y tambe na instancianan cu nos ta traha cune, cu tin te maken cu mayornan, keseynan. Anto el a bira mas komprendibel den e komunidat ku bo tabata haña ku nan tabata reakshoná mas positivo riba dje. Sí. Bo a mishi un kos hopi bunita por ei, kindertoeslag, kinderbijslag. Tin werkgever ta bisa, Tene, mi ta duna bo kindertoeslag, anto bo ta haña kinderbijslag. Dat esei ta bedoeling, toch? No, pasobra e kindertoeslag nos no tin nada nada di ber ku e. Ta un areglo entre doño e doño trabou ku su trahadó, juist. Ja, en bo bis'é zomaar bo ta haña kinderbijslag, Mi ta kita bo kindertoeslag. Exactamente. Ok. Ban rina nos campaña. Ma pa mi, segun mi maor bo sa e suficiente. Pa, no pa mi. E, e for scucha ki rato dan te be ama. Sí, dus locual cu nos ta bay tin otro siman ta un accion di cual nos ta invita pueblo di Boneiru completo, tur e personanan cu no tin kinderbijslag ainda of e momento ei Te momento tambe laga nos bisa ku si bo tin duda ku si bo tin derecho riba e kinderbijslag si òf no, por pasa libremente serka nos. Dikon? Pasobra ku normalmente nos ta traha ku spreekuur. Pero pa e siman, pa otro siman nos no tin orarionan spesífiko di spreekuur. Djaluna, djarason ku djabièrnè, si, bintidos, bintikuater, bintiseis. Ta dianan ku normalmente nos tin spreekuur na nos ofisina. Nos lo keda na nos oficina, pero nos lo tin, um, nos lo atende cu cliente for di ocho or di meinta te shete or djanochi. Si, an, um, ke men di henter dia. Zon di mond? Pe overtime sa yo. No, nos ta hacié puro pa e pueblo. Pasobra cu nos por imagina nos cu um, e ta ferfelu pa hopi mayor cu no por tey pre no por presenta na momento cu nos tin spreekuur kesey na dus e ta cay ferfelu door di trabou of no tin transporte anto pesey nos a brinda nan e oportunidad cu nos lo tey for di ocho or di mainta te shete or djanochi non stop. Djaluna, djarason, djabierne nos lo ta na nos oficina den Centrumgebied y djamars cu djaweps nos lo ta na Parke Avanti. 23 25 Burak Yonchi. Exactamente. Nan ta corda yo mes ora si. Awel si. Di, tambe di ocho or pa shete or. Ok. Si. Hopi bon. Un pregunta mei mei ku mi a lubida di puntra bo. Te ki ki aña e kinderbijslag ta balido? Te ku diesshete aña. Diesshete? Si. Anto si mi ta studia e e ta Te ku diesshete. No. Diesshete aña stop? Te diesshete aña e ta stop si. Anto e ta mesun montante for di Whatever, kuater aña te ku diesshete. E 85 dòler. Dus ke men. Na Hulanda nan sa hasi distinkshon, aki no. No, akinan e ta un bedrag pa tur edat. Tur edat, oké. Dus te na for di na momento ku e yu nanse te ora ku e tin diesshete aña, nos ta paga kinderbijslag. Na momento ku e hasi diesocho aña, e ta stòp. E ta stòp, oké. 22, 24, 26 ta Centergebied ocho pa shete, 23 ku 25 na Burak i Onchi, Avanti, mesun ora, ocho pa shete. Ocho pa shete, si. Tur hende ta bon bini. Tur hende ta bon bini, pa sea hasi petishon òf hasi pregunta, whatever ku e ta ku tin te maken ku kinderbijslag, nan ta bon bini. Ok. Bas bas sinti den bo trabou abo ta un hende djaki, bo tambe ta trouwens, dat gaat niet om, ku hende tin bergwensa pa bin pidi? Nan ta mira ku mi ta bini paso truya ta ta mira mi pasa den centro bin pidi sèn. No, no, no echt. No? No. Mi ta kere ku Danki Dios. Hopi bia serka nos tòg e bèrgwensa no ta hunga un ròl. Mas bien e ku nan no sa òf e tempu si ta hunga un ròl. Ok, e tempu ku bosan ta duna e servisio bo ke ben. Si, ku e ta. Ku nan ku nan no por yega. Juist. Ku nan no por yega, ok. Bosan no tin servisio den bario normal di dor di aña. Ta Centergebied ta e úniko servisio ku nan mester yega si. Rincon tin nada. No. Spesifikamente pa nan. No. E úniko bo bosan ta hasié bo ta bo. Si. Bosan ta bai avanti por ehempel. Nos ta bai avanti, si. Kon bosan ta hasi atraktivo? Bosan tin un limonada ta parti? Klaro, nos tin algu dushi pa tur nos klientenan ku bini pa hasi pregunta òf pa hasi petishon. Anto tambe dor di promé ke akshon ke meni tur kada aña ku nos tin akshon nos tin un regalito pa e muchanan. Anto e aña aki nos tin nos ta hasié mas un tiki mas spesial paso pa tur e babynan of muchanan laga nos bisa te ku dos aña nos tin un bercha di kual ku nos tin e logo di Kinderbijslag riba dje i ta bisa kada mucha ta konta. Kon yama e berchi? E nomber? Tuti? Si, nos por yama Tuti. Tuti, no, no, nos yama Tuti. Tuti, tur, tur mucha chikito a yama Tuti. Si, dus esaki nos a haña ègt hopi leuk pa e babynan. Dus e tur mayor ku pasa hasi petishon pa un yu te ku laga nos bisa dos aña, nan ta haña un percha. Nos tin un otro regalito un tiki mas edukativo pa e muchanan un tiki mas grandi. Ku ta mane un puzzel. Ok. Di kual nan tin. Bo a hasi, bo ta mira e asina. Kuantu kuantu mihó esaki? Esaki ta un puzzel? Si, anto. Pasobra ta muchanan tiki mas grandi di kuater te ku? Te. Diesdos? No, te ku shete, ocho aña mas of menos. Shete, ocho aña. Anto pa e muchanan mas grandi, pasobra nos por imaginá nos ku un mucha di diesdos, diestres, dieskuater aña no ta Sí, sí. sintié kómodo hungando ku e puzzel chikito ei, nos tin esaki pa nan. Esei tambe ta un puzzel, no? Sí, di e blòkjesnan ku bo tin ku Hunga ku di, ku nan Juist, ku purba nan kai. saka pa nan no kai, Ah, juist. oké, great. I di kual nos a haña hopi bon reakshon di eseinan pa Ku e muchanan a keda super kontento, te hasta mayornan tambe ku ta hunga mei ku e muchanan. I eigenlijk e idea tras di e regalitonan no ta simplemente pa duna e mucha, pero pa wak te kon leu bo por involukrá e yu ku e mayor. Interakshon di nan dos. Exactamente. Oyente bo ta dia? Nochi bon tardi, kon ta bai juffrouw en dam. Bo sa mi ta sinta skucha gordishon no. Mi ta puntra mi mes laga bisa e hendenan ku tin laga bisa un aña ki nan beno nan ta sa awor ki nan ta haña informashon. Nan ta hañ'é ku terugwerkende kracht tambe lo ta masha interesante pa sa esei tambe. Danki. Si. Masha danki pa e pregunta. Si, nan ta hañ'é nos ta paga un aña terugwerkende kracht. Si, ke men Eddie si awe e shon bai. Awe ta. Awe toevallig nos tin spreekuur tambe awor aki bezig. Si, diesshete di novèmber 2021, e si e tin derecho e ta yega bèk te ku diesshete di novèmber 2020. Korekto? Si. Korekto. Oyente bo ta lia. Tonchi, un bon tardi. Salwai. I un bon tardi tambe na bo invitadonan. No. Paga bo radio. Salwai. Si. Mi ta tende e dos juffrouwnan ta papia. Mi ta scucha nan tambe cu hopi antencion. Paso mucha ta inocente. El a haña riba e mundo aki e mester wordo educa y ta un bon boca e ta haña 85 dollar pa luna ta hopi bon pasobra ta tur ora mi ta tende nochi cu muchanan ta bay scol sin come ami no sa cu ta berdad pero e radio aki ta bisa si cu tin muchanan cu ta bay scol sin come. Anto mi kier a puntra e e dos bo invitadonan ki dia ta yega pa yuda e mama i e tata. Ki tempu ta yega esai? Paso ta nan ta pone mucha riba mundu, ta nan ta responsabel. Mi no ta sinti e ta papia nada. Manera awor aki tata ku mama nan ta plama nan ta bai plama yu. Mi kier a tende un kontesta di nan, pasobra e pueblo ta skucha i tin hopi wela ta kriando yunan sin haña ningun bendefisio. Anto mamanan ta trese yu ke tu bai pa nan. Masha danki. Fa komprendé. Mincha ta durf, aki bosan ta kinderbijslag, bo ta durf pone relashon Ku bèrdat ta ku dor di kinderbijslag nos lo haña mas yu sientífikamente. Mi ta kere, mi ta kere nos tin, nos, nos mester ta konsiente ku kada pa kria un yu e ta e responsabilidat ta sega ta sinta sega kada mayor. Bo sa ku un yu tin su gastunan mará na dje, anto lokual ku SZW ta hasi pa medio di kinderbijslag ta yuda den esei. Nos ta konsiente 85 no por. Kubri tur gastu. Sí, no ta kubri tur gastu, pero bo tin esei. Un alivio. Klopt, korekto. I sobra e loke ta bisa ku si mayornan ta pober, a mi a mi rato si mi komprende bon, no ta di bosan. Esei ta mas riba kuenta di social minimum, minimum loon. Sí, so ya nos no sa kiko ta e motibu ku e persona por ta no por akapará pan tur dia den kas pa e yunan, pero ya ta kada situashon personal. Pero hende mester komprendé ku esaki no ta e solushon, pero ta un ayudansa pa un alivio. Oyente bo ta lia. Bon tardi, ku tur Ròs Fixberta. Mi a drenta den programa tiki lat, pero semper ora ku Ivy bai promé, manera e ta papia, mi ta kapta mesora e liña, si. Ke mi a di shonnan, sigui bon trabou. E mucha, anto awor esei ta e mensahe. Bon, ora un mucha no por hari mas, nos ta leu di paraiso. Sí, e muchanan semper ta inosente, e mayornan, tata of mama, sí, einan ku ta kuminsá. Pero punto ta ku ora un mucha no por hari mas, Nos ta leu p'e paraiso. Bon, danki. Danki. No, en berdad e ta e ta e alivio p'e mucha. E punto tambe ta keda semper den nos comunidad ainda, mi a tiki desconfiansa. E mama ainda keda haci e ta e ta besteed na yu, pero bo sa por controla esey. No. Se ta trobe tu responsabilidad moral dje mama. En bay hunga casino cune. En bay cumpra number wak ta rende. E mester sa cu ta berdaderamente destina pa yuda e mucha. Pa yuda cu gastonan mensual di e mucha. Gasto di e mucha. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty. Albay. Ibi a keda tres luna riba Hulanda. Ibi tende na Hulanda no. Awe turco, marocano, tur. Tur hende ta cobra onder kinderbijslag. Tur, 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 tur. 18 miyon tur ta cobra. Nan ta cobra, bo a papia di woonlandbeginsel, nan a cobra, ta cobra na Maroko, nan ta cobra na Turkije. Paso nan a biba kinanan, anto nan a wòrdu inskribí sí na Maroko ku Turkije, so nan a imigrá pero e kinderbijslag sigui bai dor. E bai dor rònt Europa di ta 27, no Nochi? Sí. 27. Paso mi pregunta ta, no, Ibi, e pobresa ku tin na Bonaire, mi ke hasi por kinderbijslagnan ta kasnan tin paga ku awa, ku lus, e supermarket karo. Ke men di e mucha awor ki ta yuda den e crisis ku nos tin na Bonaire, anto tin bia nos mester mi ke men di no hasi bira un tiki serio. Anto mira e situacion, e realidad na Boneiru awor aki. Awor mi tin dos pregunta pa e juffrouwnan bunita sinta ei. Mincha, bo ta bunita ei. Bo di cua mi ta bunita? No, abo fe masha dia, e pantaya mucho grandi, no? Anto. Si, wa, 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 dal bai. Ok. Bisa. Dicon Na Hulanda aki mi tin dos yu di mi di mi rumannan ku ta anunsia ku mi stima masha pisá. Ora nan a wòrdu ingeschreven, nochi mi haña karta na na mi kas aki pa e yena pa kinderlijstla. Bo ta bini den aanmerking sin ku bo tin ku hasi investigashon, pasobra mi ta tene mincha ta papia investigashon. Anto e investigashon ta kiko? Pasobra e kinderbijslag ta derechi di e mucha peñe. Si nan wòrdu inskribí na Boneiru, si nan a wòrdu inskribí gratis nan tur a wòrdu sigurá. Anto mi ta haña ku departamento di minchanan ki si na e mucha wòrdu inskribí ku bo tuma komunikashon ku SVB aki riba Hulanda, abo komo departamento mester manda un karta na e kas, pasobra mincha bisa hoy tambe, e mucha mester inscribí n'e kas, pero mi tende ku wela, ku kiko, ku kiko, anto eri mi no ta comprende, paso ate inscribí kaba na un kas, si ta wela aden, si ta tata aden, si ta tanta aden, e mucha a wòrdu inscribí ei, ei e ta wòrdu inscribí, kon bini nan no ta manda informá mesora, paso e ta bisa nan ta traha ku registro sibil, bai. Papia ku hefe di departament ku kon bini nan no ta manda direktamente un karta pa e hende ku ta bini no ta bini den aanmerking, e hende ku no tin kinderbijslag rond mundu pero na Boneiru so dikon no ta manda un karta. Anto e siguiente pregunta ta kon bini ku tin hende na Boneiru ku no ta hasi e petishon. Anto e ora mi melo buta riba ta pasobra laga nos bisa e servisio no ta optimal manera Hulanda ta hasiendo anto dikon esei si nos no a kopia di Hulanda. Tur klase di éxito mincha ku bo mucho moen bruin bunita bani boy nochi aba keda mahoso bani nan. Un danki. Bo ta kaba kaba di mi ta aprecia bo mañana mañana no te ta mi mete otro mañana. Si ku mi prome en comprende bo loke bo a bisa pasobra si ku mi prome bo a bisa bo investigacion no ta pa strobende ta pa por ehemplo evita ke ta haya doble. Exactamente. Sí. Nos ta papia over di investigashon tambe ora ku laga nos bisa otro hende hasi e petishon anto por ta e e e yu òf e mayor tin un un petishon andando kaba anto un terser hende bin hasi un petishon bo ta bin wak kere ken tin derecho riba dje pasobra por ta e yu ta biba serka oma mama ta hañ'e pero Ta oma tin cu aña pa e bay pa e yu. Dus esey ta e parti eigenlijk di investigacion. Y e di dos ta, si e ta bisa cu e den servicio, ba splica segun mi e doshen y pico, den nan gran mayoria ta hende cu a yega awo, cu no tin e informacion. Pasobra abo ta bon usa cu nan a yega. Of mester bini un koppeling cu IND tambe, cu bo sa no tin awoki. Bo sa no tin awoki. Bo sa di registro civil si, pero cu IND no. Bo sa ken ta drenta. Ok. Oyente bo ta lia. Marcelo, tas even even, sorry si, pero mi sa aplica ley pa un ley pa tur. Casi mi ta kere cu ta boy bin pras ta papia ultimo ey. Bon pregunta, anto e ora ey. Asina e ta funciona bo. Mañan mi ta den programa, bo a anuncia asina, asina nos ta siña. Sorry pero respect bo. Danki. Ja, danki. Loke tambe mi ke remarká ta ku nos por haña informashon di registro sivil, pero lokual ku tambe nos mester ta habrí kuné ta bijvoorbeeld hopi mucha tin ta registrá na registro sivil riba sierto adrèsnan pero ku en realidat nan no ta bibando einanan. Bo esei Bertie a bisa si, no ta serka wela. Sí, esei ta un. Ta mi yu, pero no ta serka mi na kas, ta serka welita. Sí, esei ta un punto, pero tambe ku bijvoorbeeld ku ok dia ku ma sinku aña pasá mi a registrá na Kaya Canela. Ok. In the meantime, m'a verhuis bai kua apartamento, bai kua kas, bai unda, bai unda, pero despues awor ki mi ta biba na Kaya Pedrito, pero niun mi a keda na bevolking Ah, riba inscribí Kaya na Canela. Kaya Canela. Ma Enton como tin ora esei tin cierto biaha, bijvoorbeeld awor aki mes, ku nos ta bezig ku nos haña informashonnan di bevolking, ta buta ku nos no por lokalisá Cierto ke meni mayornan di muchanan pasobra ku ora ku nos bai awor aki. Kaya kanela bo ta hañ'é mas. Nos no ta hañ'é. Mi tin ku bisa ku toevallig nos ta pa nos por ègt nos ta nos ta bezig hopi intenso ku e akshon pa nos nos ta bezig ta atendiendo purba hañ'é mayornan Unu unu dus nos a print kartanan ku e formulario di petishon den dje. Dus nos ta bezig ta hibando kas kas a base di e adres ku bevolking tin e mucha registrá na ne. I ta hopi ta e kartanan, nos mes di departamento ta bezig ta hibando tur e kartanan kas, dus nos a evitá di laga pòst hasié pasobra si no tin laga nos bisa e ta bin bèk. Dus nos a. Pone pa nos mes bai kas pa kas tur e kasnan ku di e muchanan ku nos tin registrá pa bai hiba e kartanan. Pero ta sosodé ku ora nos yega einan nan ta bisa nos no, nan no konosé e persona akinan. Dus ta p'esei na momento ku e persona bin hasi petishon nos ta pidi nan pa por fabor na momento ku tin kambio di sea direkshon òf di kua kambio ku por ta laga no buta nos na altura pasobra òf Pasa na registro civil pa sueri cu tur datos por cuadra. A compartir. Mi ta bien bek riba e hopi bunita bo san ta haciendo. Oye bo Dania. Juffrouw, mi kier a sibi e pregunta aki. Un tata i un mama ku por karga nan responsabilidat pa trese un yu riba e mundu aki. Awor mi ta tende bo ta bisa tokante di doshent i piko hende ku no a bin inskribí. Awor mi ta puntra, dikon ta kita e ke men e e responsabilidat ei for di riba e tata ku e mamanan? Mi kier a sende, mi ta mi kier a skucha juffrouw dikon. Dikon kiko? El a bai. Si mi por komprondé e pregunta, si mi no ta komprondé perfekto, pero si e meneer ke men di ku nos ta kita e responsabilidat for di nan pa nan bin hasi e pa ku ta nan mes mester bin seka nos bin hasi e petishon. No, no, mi no a komprondé asina. Lokual mi a komprondé por ta e meneer ta ta referí ku por ta e 230 personanan ku no a bin hasi petishon ainda no tin mester di e 85 ei pa por Pa den nan den nan laga nos bisa financieramente nan ta stabil cu nan no tin mester di e 85 ey cu SZW ta duna. Pero e rey ta ta un regalo e ta gewoon pa tur yu. Si. E e ley aki no ta distingui entrada. E no ta Rico ni distingui pober. e no ta distingui entrada e no ta distingui nada. Simplemente nos ta mira ke mucha tin de derecho riba dje. Ok, hopi bunita. Dus loke bo a bisa awor e ku bo sa mes ta kanando e kaminda ta un tosi Nos porque ta. parece ta pa Betty e servisio ta hopi intenso ta kon ku bo sa mester hasi eigenlijk? Juist. Paso Pero nos bo sa por ta a hasié opta pa tòg. laga pòs tambe hasié pa bai pero sabiendo pa nos por ègt Haña yega tur serka hende. e persona laga nos bisa pa nan sintié mas personal van ok e hendenan ke nan ke pa mi hasi e petishon Ja. laga nos bisa asina. A komprendé. Dus. Ta bon pa hende komprendé Pa atrobe sèn di belasting, sèn ku ta bin bèk pueblo no ta di ambtenaar. Dus e tin ku hasi tur esfuerso pa e sèn yega kaminda mester ta. Exactamente. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, bon tardi bo invitado na Café Papel. Alfred, mi tin dos pregunta. E prome pregunta ta, cuanto ta te cu cuanto yu por bin na remarca pa haña e e premio? Y despues tambe. Si e un di e yunan, pasobra mi komprendé ku ta te ku diesocho aña ku nan por, diesshete aña, awor si e yu ei no ta bai skol mas, e no ta kos, ya e mes ta kuminsá ta traha riba su mes kaba. E ta sigui haña bin na remarke, mayor ta sigui bin na remarke pa e mucha haña sèn? Bon pregunta, bon pregunta. Riba e promé pregunta, Tur yu? Tur yu. Dus no ta importa cuanto yu bo tin. Si mi ta nansi cu Shi Maria cu mi shete yu, no mi ta tur ta. Tur ta bina e remarke. Dus e no tin un maximal te cu tanto yu bo haña. Manera kindertoeslag cu di eerste kind haña tanto. Esey tabata kinderkorting. Kinderkorting mi ta corda, si, si. Juist. Dus e ta, e no, no ta maak uit cuanto yu bo tin. Si bo tin shete yu, shete bey 85 dollar. Tur shete yu bo ta tin derecho riba e kinderbijslag. Oké. E di dos, e yu ku no a yega diesshete aña bai tra. Una bes ku ainda e no tin diesocho aña, ta buta ku e ta bini na remarke, e mayor por sigui kobra e kinderbijslag p'e. Bo sa tambe hasi investigashon. Si bo a ama yama bo i sa, si, pero bo ta pagando un yu di Feliciano ku ta trahando masha duro aki den. Ta bon, mi sa ku e lei ta no ta abo ta hasi, e lei tin ku bisa ku por. Esei te ainda ku nos a no ta pone. Ku ke men di paso e yu ta traha, e ta e tin djishe den e laga nos bisa ku tin ku stòp e kinderbijslag. Loke si por buta ku e kinderbijslag ta stòp, bijvoorbeeld ku sea ku e yu a emigrá, sea ku e yu ta aki na nan mes pero ku el a kuminsá haña studiefinanciering, esei si por buta ku e nos ta stòp e pasobra e Studiefinanciering si. Si, pasobra ku studiefinanciering ku kinderbijslag no tin mag di wòrdu pagá. Pareu. Mesun kos ku Kinderbijslag Boneiru, Kinderbijslag Hulanda. Ok. E pregunta di Alfred ta balido. Yende bo ta nia? Sigur. Bon tarde ta Betty un bia ma nan gusta pa mi bel boy No, dal bai, dal bai, dal bai. Bo wòrdu ku e gusta òf laga e gusta. Ok. E señora ta papia wak ora bo tin diesshete aña ku bo tin e kinderbijslag riba Hulanda Nan ta warda bo hasi diesocho, anto e riba bin pa aanmerken pa studiefinanciering. Anto un kos mi ke bisa, Maxi Mago, Willem Alexandra, Amalia ku tur su yunan ta haña kinderbijslag, pasobra esei ta derechi di un mucha. Ta p'esei un bia mas, dikon SVB ku bosnan no ta traha huntu en kadena kaminda ku Ora e mucha yega Boneiru, anto e ora un karta ta sali manera e ta sali akinan. Ami, asina mi inskribí e dos yui ukanan kinanan, mi haña e karta na kas. Bo komandé? Anto esei mi ke koperá ku yuda, pasobra hopi hende a lubidá. Pero bo a tende tambe ku nan no ta di koppel ainda na IND. Sí, nan tin ku koppel. Anto e ora bo koppel, pasobra e ta derechi di un mucha. Ma komo den Ibi hoy manera e ta bisa dikon ta kita e derechi den mama ku e tata Ibi, nan no a kita ni di Maxima ni di Willem Alexander. Un danki. Si un diskushon a start aki hopi interesante. Ami a yega for Peru. Mi ta inskribí. Bo ta di koppel, bo stan si ta koppel ku registro sivil. Si. Ke den momento bo stan taña sa, bo stan taña sa ku ma inskribí i mi tin dos yu. No, nos no ta haña sa ku e yunan a rigis inskribí. Na momento ku e persona bin serka nos, nos ta nos ta sa. No, pasobra bo a bisa e mayoria ta hendenan ku a inskribí pero nan no sa. Sí. Betty ta bisa na momento ku nan a inskribí mesora abo na Hulanda, Na Hulanda. ku akinan ta informashon nochi ta inskribí ku dos yu minderjarig. Sí, e tin e tin. Outomatis e ora e ta bai un karta segun Betty di bo di bo stampa nochi tene. Bo yu tin derecho riba kinderbijslag. Sí. Seka nos aki na Boneiru e e procedura ta No ta bai asina. otro. Sí, e procedura ta otro. So un persona ku ta eilandskind ta yega inskribí na bevolking mesora. Sí. Awor aki e dos i 30 klienten ku nos tin aki nos no sa presis of tenminste ku si nan ta pasa dor di IND of si nan ta pasa na gemeente, na bevolking mesora. Dus esei tambe nos ta bay investigá pa oké, ta Pero no, no kuantu hasié dje no den. hasié kompliká. Pero No hasié laga nos, kompliká. sí, laga nos bai. Eh? No hasié kompliká. Sí. Hasié Pero simpel ta loke e ta bisa na momento ku basis administratie haña sa ku Joe a yega, e ta manda outomatisch pa bo sa. Klopt. Outomatisch bo sa ta bisa Joe bo tin recht riba kindertoeslag. No hasié moeilijk. Dus IND, maar No, no, klopt. Maar, na momento, si, mensen tin, tin un, tin Distinction? un, si, tin un verschil si entre um, di mens um, OLB ta, ta encarga cu basisregister. Nos ta informacionnan for di basisregister, pero achteraf. Oké. Esey tambe tin cu tene cuenta cune. Oké. Dus ora persona no ta mesora cu e persona inscribi, nos ta mira, oh, oké, tin un kindje erbij na Ja. Boneiru. Duidelijk. Nos ta haña e informacion Nou, maar achteraf. gewoon nos mehora. Si. Na momento cu haña sa por manda. Correcto. Esa e pregunta básico ta. Bo tin cu, bo tin cu haci un accion asina aki? Eigenlijk de basispregunta is aki. Bo tin cu haci un accion manera bo sa te haci? Of si mehora e contact automatisch e ta bay ser e persona? Dat is de key, key vraag riba mesa. Oyente bo ta lia. Ja, ta Alfred, un bia mas. Mi tin haci otro pregunta. Mi a scucha cu bevolking ta informa e departamento di gobierno di nan lista di hendenan cu ta inscribi na Boneiru. Ja. Awor, por tin un pareha cu a bin djafó la schrijf in na Boneiru, pero su yunan no a bin biba Boneiru. Nan yunan a keda biba den exterior cerca nan wela, cerca cosnan. Ja. Con e esey ta bay? Oke, maar e yu a keda na su pais E di yu a origen? keda na su pais, e mayornan so ta bibando na Boneiru. Masha danki. Wak, mi ke mak duidelijk ku lista ku nos ta haña di bevolking ta kua yu a emigrá for di Boneiru. Lista ku nos ta haña di e yunan ku ta inskribí na Boneiru ta na momento ku nos tin tipi akshonnan asina aki, e ora nos ta vraag an na bevolking. Oh, oké, oké. Dus no ku Hopi ta duidelijk. No ta ta tur automatisch o, no ta natuurlijk. automatisch, e ta ku Ta tur draai luna uit of zeker bo sa, maar- juist. maar comprende. Dus tur luna nos a risibí e lista di e yunan ku ta emigrá for di Boneiru. Maybe um, ku tempu nos lo por wak, nos por um, dren yega na un palabrashon pa e parti ei tambe, pero pa awor aki ainda nos no a yega asina leu. Si mi si e skerpi, bo lista bo sa ta hende sona usando ku stop di duna. Exactamente. Anto, Anto, tin ku haña. Juist. Anto biniendo bek riba e pregunta ku um, e meneer a hasi ta, Si e mayornan ta aki nana e yunan no ta na Boneiru, nan no por pidi kinderbijslag No, p'e. so ta inscribí, simplemente. No. Ke men eigenlijk e, e gesto of e conseho ta purba yega na un acuerdo ku basisregistratie, personan ku ta drenta tambe, ta hasi boso nan trabou mas fácil. Pues e ta proceso. Ta wou nos ta cuminsa. Nos a mester kibra hero cu man tampoco. Oye di bo Dania. Ok, otro pregunta mi tin aki ta Alfred Adolfo. Alfred, ah, Ah, manera, como, manera, Alfred? ami como pensionado mi ta tin cu un bia pa aña mi tin cu bay bisa cu mi ta na bida si of no. Si. Esey ta conta tambe den e caso aki pa e e mayornan ricibi e sèn pa yuda? Danki. Eh, a te sa si El a sibi pura. Pero mi ta imagina mi cu ta na bida, nan mi se duna op cu nan te na bida ainda. Um, Mi yu a muri. Nos Con abo ta sa? tambe nos ta haña eigenlijk riba e lus e lista cu nos ta haña tur luna. Dus nos ta haña ke men tur mucha cu a emigra y tambe si tin un yu cu a fayece tambe nos ta haña esey riba e lista. Ah, bo, ke men ta e yu tin cu bin bisa prueba manera pensionado ke ta na bida. Bo ta haña automatisch. Sí. Ah, mi tin. Anto. Stop ta bon regla, ta pa haña no ta bon regla. Sí, sí, ainda, ainda. Anto eigenlijk wak nos ta pidi di parti di e persona ku hasi petishon mes tambe pa mesun kos bo bisa wei ku na momento tin kambio pa avisa nos. Korekto. Paso tambe bo ta haña ku bijvoorbeeld ku tin mayor ku ta bai biba den exterior, nan ta risibiendo, ora ku nan tabata na Boneiru e yu tabata serka nan. Despues e mama bai biba Kòrsou òf un otro un kaminda, e yu a keda serka tata òf el a keda serka oma. Nos no ta nos no ta wòrdu na pone na altura pa esei, pasobra e lista ku nos ta haña. Bo sa loke ta manda sèmper e mama? En principio Capaz si. biba na, Juist, na dus, China. juist. Anto tin ora bo ta haña ku e e wela ta pensa van um, oké, dor ku e mama ta hañ'é, dor ku ta e ta mama, um, automáticamente e ta keda hañ'é. Pero nos ta, na momento ku e persona bin vraag aan, nos ta bis'é, oké, na momento ku tin kambio, pa esei riba nos website nos tin un wijzigingsformulier tambe, ku na momento ku tin kambio, sea ku e persona ku a vraag e aan, òf e yu um, move pa den exterior, Avisá nos pasobra ku pa e ora ku e yu bai nos ta haña sa. Dor ku tin un lista ku nos ta risibí di bevolking. Pero na momento ku e persona, ku e mama òf e tata, e persona ku tin e sali, nos no ta haña sa. Pero no ta nifiká ku bijvoorbeeld awor aki nan skucha van, ah oké, nan ta bai haña sa, dus mi por bai hasié. Pasobra ku nos tin un, nos ta hasi onderzoek om de zoveel tijden, anto na momento ku nos haña sa. Pero tin wela ta pensa ku no, dor ku ta ma, e kos ta. Pa mama ta p'esei nan no ta nan no ta nan tin miedu anto di bin pidi òf di bin hasi pregunta. Pero na momento ku nos haña sa ku e mama ta den eksterior i el a keda haña esei tur e tempu por bin konsekuensianan p'e. Claro, claro, pasobra el a fraudeer. Exactamente. Oyente bo ta lia. Ok, Alfredo trobe. Otro pregunta. Mi tin aki na Boneiru tin diferente di e E organisashonnan ku ta kuida mucha den internat nei, pasobra tin tipo di internat na Boneiru. Nan ta biba seke e mayornan nan ta biba nan ta den internat nan ta biba. Kon esei nan ta bini na remarka pa nan e sèn ei? Danki. Hopi bon punto Alfred. Nos no ta paga niun instansha. Nos ta paga e nos ta paga e mayor. Of e tutelo. Of e tutel, e voogd. Pasobra ku nos a komprondé ku kemendi nan tin un un kontribushon ku nan tin ku paga e instansha, e instituto si. Pero lokual ku nos ta haña hopi yamer ta ku no ta tur e mayornan ta kontribuí ku e instituto. Kaminda ku nan ta haña e e e bedrag kompleto nan sí, pero tòg e e kontribushon chikitu pasobra di te ainda ku nos sa e instanshanan kaminda yunan ta keda niun no ta pidi e 85 dòler ei kompleto komo kontribushon. Tempu pa reevaluá esei? Alblief? Tempu pa boso a reevaluá esei? Tambe nos ta bezig kuné. Pero nos ta haña yamer ku nos ta. paga e 85 na e mayor pensando ku ok pa e kontribuí tòg ku e kontribushon chikitu na e instansha anto tòg nan no ta hasié. Anto esei ta buta ku awor aki nos ta bezig ta bai reevaluá wak kiko nos por hasi pa ke parti ei. Hasi bo yamada, ultimo. Ok, mi yamada ta pa pueblo di Boneiru kompleto. Ta ku nos ta warda bosnan tur e personanan ku no tin kinderbijslag ainda òf ku ta duda ku por bin na remarke pa kinderbijslag, no duda, kualke pregunta ku por tin, hasi esei libremente serka nos, bosnan por pasa e siman aki ainda. Awe tardi nos tin spreekuur te ku mitar di kuater òf djabièrnè meinta di ocho or pa mitar di diesdos. Otro siman nos lo ta henter siman. Djaluna, djarason, djabièrnè na nos ofisina den Centrumgebied for di ocho or di meinta te shete or djanochi i djamars ku djaweps na Parke Avanti tambe di ocho or pa shete or. Petje af pa boso. Masha Bon danki. informashon duna. Tur kos bon. Forsa. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana.